Okay. Latum Igmunison Teron ahem. Ko-an apor? La bai throksi apor si me choponlo. Ladak ke ahavar amen, arong amen ko, gaonbura amen komat dei? Ladak hedi, lake Polin Terang gaonbura, Rongjangphong. Bangso arong, korte Munison ahem lo, alanglitum an kachotun ahut, laso ahut current damle vangle amatsi hala table athak candle kethor pusi chethan, amatsi labangso candle abang krep-itlo, amat anpar abang ke me chotoran urlo, amat alangtum abang ke pagohor si dokok, pagohor si an kachotun dokok amatsi chethedetlo. Pen ha ame nangthur ur apor abang ke rap thekthedetlo amatsi hem rit, hem lapen gari motor anke lukson thailo, lapen hem arlo kedo-an ahormu luksonlo seta. Kopai keme abang ke alangtum dak kedo non abang ke thom do. Latum an abang ke asomar banghini lapen ahem hemphu Munison latum abang ke joklo. Sungpik hingyanglo non abang ke ahem si me chopidetlo pusi nelitum rong asor sitame kamathadun bidi dudun koklo. Pini vi konatsi doji ma, ko-an ta mathadun thekthedetlo. Lapusi choningrilo, kadokave chepho chero, don rat, lapen rong isi, lapen jepho jephi ma sitame ladak nanghumri pen, nangkelang pen, chercher ves sitame nangkerap, cherap rap pen nang, nelitum sitame rappo, athe kekim kerang akam sitame nelitum ta kangkipo. Pen danglok, penap penap di kechoji aphan anta avepinlo, kachi-om ape ri pangtong ta avedetlo. Amatsi ning dopik. Ko-an apor along si laso me kecho lo? La bai throksi apor si cholo, amatsi main kecho kenang, ticket ilap abang ke gas ingbop bun thuthumlo, laso logot amatsi angton here koklo. Ma fire brigade. Non laso me cho kecho pen, non department atum fire brigade anparta DDMA la law and order atum pen ko-an apor si nanglelo ta? Latum nangledun phe thakthaklo. Sitame thangta pejok un-edetlo. Pejok un-edetlo, athema gas abang kangbop ahir dopik amatsi angton labangso me chodetlo, lapen jong hele lang ap seta un-edetlo. Latum ta chepidukpiklo. Ladak ahormu ator so, dak so dak kopi pilo nangli kachinidun? Duk kave ko-an dak? An abang ke dopik hengyanglo, athema ihum agari lake lakh sose agari. La scooty sitame chepondetlo lapen dak alanglitum asopi banghini atum do, latum ke non kahelo si do, kacharli dam. Latum ape ari pen danglo, kachi-om ape ari kadokave, kachingthang ape ari avepin ani ma. Nelitum lapang lapu plus minus mate minimum mate maximum seta lakh phothrok ahormu ke me chopondetlo. Mate ahem ke pin sitame ahem kadokave pen pulote lakh kepre phosi. Lapu-an si kaluksonlo. Lapu-an nangdenglo jo. Lalo. Lasi choningrilo. Kadokave korte ingjir lapen jirpo jirpi atum an sitame alanglitum aphan ning me ning do pen kacherapdun pen alanglitum aphan ning kapethedun lapen ning kapepidun lake ilitum akenang pusi neli ahin pen kadokave media through pen kadokave arat aphan si neli choningrilo. Lapu-an cholo.